Wabarakatuh nih guys, kita akan ini pijat melencerkan dahak ya, dahak yang membandel ini gini, dahak yang membandel dan gatel ya. Terima kasih yang sudah komen, yang sudah subscribe, semoga bermanfaat ini. Di sini titik gatel nih, kalau tenggorokan gatel nih. Jangan bergerak, jangan. Dua-duanya ya, sampai dia nanti ngenteng nih, ini diginiin. Nah itu ngeluarin lendir juga, gatelnya hilang dengan sekejap. Ngenteng tuh. Terus yang satunya lagi setnya nih, biasanya yang sebelah kiri tuh kental mana. Tuh ini tebel nih guys, ciri tenggorokannya gatel. Lemesin, soalnya kiri biasanya lebih angin deh. Ini tuh mesin ini sampai ini kempes. Sampai ke gusi-gusi nih tuh, ini ngelancarnya sampai ke gusi-gusi nih guys, jadi tenggorokan nyaman, keluar lendirnya. Ini ada apa ya, tuh ada nama medisnya tuh kan keluar, nah kan waranginya tuh sampai terkentut nih guys, nih ini nih tuh ada non medisnya tuh nih, tuh di kaki tuh nih, tuh ini yang sering saya temuin nih, lagi benerin tatanya uka-ukanya keluar tuh bikin ngepong nih energi negatif memang lagi kenceng banget guys. Tuh ngenteng tuh dia ya, ngenteng ya, nih keluar rambut tuh nih guys, tuh batuk gara-gara kesambet tuh ngeplong dia tuh guys, tuh nggak iket ya. Terima kasih guys ya, beginilah kerjanya ini, biasa pijat totalnya keluar sambetnya, kadang santetnya, kadang tetek begini. Ini namanya kalau Nyai bilang daki uka-uka tuh ini keluar dari dia tuh, nih ada iketannya tuh di tengah tuh. Kalau yang ngerasa batuknya kayak nggak sembuh-sembuh gitu, bisa kalian berobat ke Nyai ya. Alamat dan nomor WA ada di deskripsi. Terima kasih, semoga bermanfaat.